Bersama saya Vitus Polikarpus Surung Simanulang di sini. Pada streaming kali ini kita akan melanjutkan menuliskan Bible dalam aksara Batak Toba. Jika dalam streaming sebelumnya kita sudah menulis Hebor 7, maka pada streaming kali ini kita akan melanjutkan menuliskan Hebor 8, surat kepada orang Ibrani. Kita gunakan font Toba di komputer. Saya menggunakan PC ya. Jadi nanti akan saya tuliskan di aplikasi Microsoft Word agar terlihat lebih jelas. Dalam penulisan ini saya akan menggunakan font modifikasi saya sendiri. Sudah saya sesuaikan dengan kebutuhan saya. Teknik penulisan, saya menggunakan huruf K dari huruf H mandailing ditambahkan dengan tompi sehingga ada pembeda antara inani surat H dan inani surat K. Kemudian saringar eng atau bunyi eng saya tempatkan di atas inani surat, bukan di atas anakni surat. Setiap penulisan akan saya tuliskan surat Bataknya di akhir setiap ayat. Jadi akan saya tulis ayat demi ayat. Oke, mari kita mulai. Kita buka Word. Judulnya di sini Hebor 8. Mari kita gunakan font Toba. Mengetik dengan keyboard komputer. Hebor 8. Langsung ke ayat 1. Setiap kali ganti ayat harus disetting lagi, dipilih lagi fontnya ya. Karena ini kan sudah ada tulisan Bataknya menggunakan font Calibri, maka setiap kali masuk ke akhir ayat harus disesuaikan lagi fontnya menjadi font Toba. Asa odo narumikot di hataon. Nah, perhatikan seperti ini, Ming. Maka saringar eng saya tempatkan di atas inani surat Ma, bukan di atas inani surat I, ya. Karena saringar eng ditempatkan di atas sebelah kanan inani surat. Adong do dihita situani malim. Nahudul di siamuni habangsa hatongamon nadi banua gijangi. Oke, jika sudah selesai kita tulis, kita baca kembali apa yang sudah kita tulis. Asaodo narumikot di hataon. Nah, di sini ada pengolat di sini. Seharusnya ini tidak ada, kita buang pengolatnya. Adongdo dihita situani malim na huddul di siamun ni habangsa hatongamon nah di banua gijangi. Jika sudah benar kita simpan. Kita lanjut ayat 2. Siradoti akaulaon nabadia Rodijoro ni Rodijoro natutui.
naung di pauli Tuhani idada jolma. Nah, di sini dalam penulisan ketika ada konsonan ganda di awal kata, maka saya huruf pertama akan ditambahkan dengan pengolat karena ini adalah kata serapan yang sebenarnya kalau indada itu di Hata Batak seharusnya di Hata Batak Toba disebut itu indada. Tapi di sini karena ditulis indada sementara tidak ada inani surat inda di Batak Toba, maka terpaksa saya ikutkan penulisannya menggunakan na pengolat baru dada, indada. Kita baca. Di sini kita perbaiki, ini salah, bukan su, si. Siradoti akka ulaun nabadia, rodi joro natutui. Naung di pauli Tuhani, idada jolma. Jika sudah benar, kita simpan. Ayat 3. Aiganup situani malim. Kita ganti dulu fontnya. Dipabangkit do. Asa di pelehon. Si lehon-lehon. Dohot pelean. Asa ikonadong. Nang di ibana. Si pelehonon na. Oke, kita baca. Aiganup situa ni malim dipabangkit do asa di pelehon si lehon-lehon dohot pelean asa ikkonadong nang di ibana si pelehonon na. Jika sudah benar, kita simpan. Ayat 4. Outsura di tanoon ibana. Idang suraon malim ibana. Ala adong do nama melehon. Akka si lehon-lehon. Mangihutton patiki. Oke, ayat 8 ini, ayat 4 ini kita insert back break biar mudah dibaca. Sekarang kita baca. Outsura di tanoon ibana. Idang suraon malim ibana. Ala adongdo nama melehon akka silehon-lehon mangihutton patiki. Kita lanjutkan ke ayat 5. Diradutina sida do.
tiruan dohot halinu. Ni nadi banua gijangi. Songon nadapotan poda. Si Musa sian gijang. Uju naing paulion na joroi. Bereng ma ninna. Asa paulionmu saluhut nai. Tudos tutiruan. Naung dipatuduhon tuho didoloki. Oke, jika sudah selesai kita tulis, kita baca. Diradotina dado tiruan dohot halinu ni nadi banua gijangi. Songon nadapotan poda si Musa sian gijang. Uju naing paulionna joroi. Sini bukan ne ini. B. Bereng ma ninna. Asa paulionmu saluhut nai. Tudos tutiruan naong nipatuduhon tuho di doloki. Oke, kita simpan. Ayat 6. Alay dapot ibana do. Tohonan na sumurong nuaing. Ay pangulo do ibana. Di perpadanan na sumurong. Nanya turhonna. Marojahan di baga-baga na dumenggan. Oke, ayat 6 ini kita insert break. Oke, kita baca. Ini kita kasih spasi. Alai dapot ibana do tohonan na sumurung nuaing. Ay pangulo do ibana di perpadanan na sumurung. Nanya turhon na marojahan di baga-baga na dumenggan. Oke, kita simpan. Ayat 7. I outso
hasurahan na parjului idang tagamon luluan na hasiatan ni na padua honon. Oke, kita baca. Ai autso hasurahan na parjului idang tagamon luluan na hasiatan ni na padua honon. Ayat 8. Ay dihata do na sida. Dina ni doknay. Naroma akari. Ninna Tuhani. Pajongjongok kumadisi kita ganti dulu fontnya. Pada nai baru tu pinoparni Israel dohot Juda. Oke, kita baca. Adihata do nasida dina nidoknai naroma akka ari ninna Tuhani. Pajongjongok kuma disi padan nai baru tu pinoparni Israel dohot Juda. Simpan. Kita lanjutkan ayat 9. Idadat suman. Kita ganti dulu fontnya. Tupadan nahu pajongjong. Kita ganti lagi kembali fontnya. Diakka amanasida. Kita masukkan ke insert break. Di bagasan perpadanaki. Oke, ini masih salah. Kita baca dari awal dulu. Idada suman tupadan nahu pajongjong diakka amanasida. Manugian nasida ruar siantano Misir. Aisomian nasida
di bagasan parpadanaki nang ahu pe idang hupasari-sari na sida ninna Tuhani. Oke, kita baca. Idada suman tupadan nahupa jongjong diaka amana sida. Manugihon na sida ruar sian tano misir ay somian na sida di bagasan parpadanaki. Nangaupe dang hupasari-sari na sida ninna Tuhani. Kita simpan. Ayat 10. Ayoddo padan nanaing pajongjongokku tu pinopar ni Israel dung salpo akka arii ninna Tuhani. Lehonok kudo akka patikku tu bagasan rohana sida jala tuate atena sida surat tonokkui dungi gabe debatana sida maau jalana sida gabe bangsokku. Oke, kita baca. Ayoddo padan nanaing pajongjongokku tu pinoparni Israel dung salpu akka arii ninna Tuhani. Lehonokku do akka patikku tu bagasan rohana sida jala tuate atena sida surat tonokkui dungi gabe debatana sida maau jalana sida gabe bangsokku. Simpan. Ayat 11 ini kita insert aja baik breaknya. Jalan pola B diajari halak dongan na sa bangso manang hahaanggi na pe mandok tadda matuhani
ay tadon na sida luhut na doaw. Akka na met-met nang akka na magodang pe. Oke, kita baca. Ini bukan ju, ja. Jaledang pola be diajari halak dongan na sabangso. Manang hahaanggina pe. Madok. Tadda matuhani. Ay tadaw na sida luhut na do au. Akka na met-met nang akka na magodang pe. Kita lanjut ayat 12. Ay marpamuati do rohakku mida hageduhon nasida jalan nasotupa be ingotokku akka dosa nasida. Oke, kita baca lengkap. Ay marpamuati do. Di sini bukan ka tapi ku ya. Ay marpamuati do rohakku mida hageduhon nasida. Jalan nasotupa be ingotokku akka dosa nasida. Simpan. Ayat 13. Dina taringotanna naibarui dipaburuk-buruk ma najumului. Alai nalahosal puma nasa naung gabi buruk jalamatua. Oke, kita baca. Ini bukan du tapi di. Di nataringotanna naibarui dipaburuk-buruk ma najumului alai nalahosal puma nasanaung gabi buruk jalamatua. Simpan. Oke, sampai ayat 13 sudah selesai. Sekarang kita baca ulang dari atas, dari ayat 1. Hebrew 8 ayat 1. Asa oddo narumikot di hataon adong do dihita situa ni malim nahudul di siamun ni habangsa hatongamon na di banua gijangi. Ayat 2. Siradoti akka ulaon nabadia rodi joro natutui naung di pauli tuhani iddada jolma
Ayat 3. Ay ganup situ animalim di pabangkit do asa di pelehon si lehon-lehon dohot pelean asay konadong nang di ibana si pelehonon na. Ayat 4. Out sura di tanoon ibana idang suraon malim ibana dang suraon malim ibana ala adong do nama melehon akka si lehon-lehon mangihutton patiki. Ayat 5. Dirado tinasida do tiruan dohot halinu ni nadi banua gijangi songon nadapotan poda si Musa sian gijang uju naeng paulion na joroi bereng ma ninna ay paulion mo saluhut nai tudos tutiruan naong dipatuduhot tuho diduluki. Ayat 6. Alay dapot ibana do tohonan na sumurong nuaeng ay pangulo do ibana di perpadanan na sumurong na niaturhon na marojahan di baga-baga na dumenggan. Ayat 7. Ay outso hasurahan na parjului idang tagamon luluan na hasiatan ni na padua honon. Ayat 8. Ay dihata do nasida di nanidok nai naroma akka ari ninna Tuhan ni pajongjongok kuma di sini seharusnya di si bukan didi. Pajongjongok kuma di si padan nai baru tu pinopar ni Israel dohot Juda. Ayat 9. Ida da sumantu padan nahu pajongjong diakka amanasida manugihon nasida ruar siat tanumisir ay somian nasida di bagasan parpadanakki nangaupe idang hupasari-sari nasida ninna Tuhani. Ayat 10. Ayoddo padan nanaing pajongjongokku tu pinopar ni Israel dung salpu akka ari ninna Tuhani lehonokku do akapatikku tu bagasan rohana sida jala tuate atena sida surat tonokui dungi gabe di batana sida maau jalana sida gabe bangsokku. Ayat 11. Jalaidang pola be diajari halak dongan nasa bangso manang hahaanggina pe madok tadda matuhani etadon nasida luhut na do au akka nametmet nangaka na magodang pe. Ayat 12. Ay marpamuati do rohakku mida hageduhon na sida jalan na sotupa be ingotokku akka dosa na sida. Ayat 13. Di na taringotan na naibarui di paburuk-buruk ma najumului alai
alai nalahosal puma nasa naung gabi buruk jalama tua. Oke, sampai di sini kita sudah selesai menuliskan Hebrew 8 surat kepada orang Ibrani dalam aksara Batak Toba. Dalam streaming berikutnya kita akan berusaha menuliskan Hebrew 9. Jika ada pertanyaan, saran, masukan, silakan tuliskan di kolom chatting video ini. Atau nanti setelah video ini publish, silakan tuliskan di kolom komentar. Saya Vitus Polikarpus Surung Simanulang. Sampai bertemu kembali dalam